Já, ekkert í þessu verki, sko. Alls ekki neitt. Hann skrifaði hann alveg bara algjörlega án nokkur samráðs. Við náttúrulega tengist langt aftur, hérna alveg frá því að við vorum bara unglingar. Hann var að læra á píanó hjá mömmu minni á þeim tíma, alveg fyrir löngu síðan, sko. Þannig að þessi hugmynd að skrifa fyrir mig konsert, ætli við höfum ekki báði kannski einhverstaðar bak við eyrað, haft hana í ansi langan tíma. Þá var ég semst búinn með tónsmíðar hérna heima og hafði síðan farið út í Þýskaland að læra hljómsveitarstjórnun og var svona frekar nýlega búinn með það og var með annan fótinn út í New York og var að hérna, skrifa þetta verk þar. Nú er verkið 10 ára og mér finnst í rauninni svo margt hafa breyst á 10 árum. Við erum hérna í Hörpu sem á þeim tíma var algjörlega óvíst að yrði bara kláruð. Það var margir sem vildu breyta í fangelsi fyrir bankstera. Núna í dag er þetta náttúrulega orðið eitthvað sögulegt, sko, þetta hrun og eftirmálar þess. En á þessum tíma þá vissi maður sko ekkert hvað var að fara að gerast. Ég vissi bara að ég gat ekki verið lengur New York því að krónan var verðlaus. Og svo kom ég heim og það var hérna fólk að mótmæla út á götum og búsáhaldabylting. Og verkið er náttúrulega skrifa bara alveg á þeim tíma, akkurat á þessum svo hálfa ári, sko, er það ekki? Frá í rauninni byltingunni þannig að sérst hruninu náttúrulega í október og svo er það frumflutt í febrúar. Ég held að þetta hafi sko spilað mjög mikið inn í bara það að einhvern veginn hvernig ég leiði mér kannski svolítið að skrifa þetta verk. Það voru einhvern veginn allar svolítið taugar þandar, maður vissi ekki hvað var að fara að gerast og ég horfði tilbaka núna og mig sem 10 árum yngri mann þá finnst mér ég að verið svolítið sko ófeiminn í þessu verki við að leyfa mér ákveðna hluti sem að ég hefði kannski verið miklu hræddari við ef allt hefði verið eðlilegt. Það er eitt við píanókonserta að þú finnur alltaf, ef þeir eru skrifaðar af píanista eða einhverjum sem að skilur píanó eða hefur tilfinningu fyrir píanóanum, þú finnur alltaf ef aðrar hendur hafa verið á undan, hendur tónskáldsins. Og það sem er skemmtilegt við þetta verk að spila það er að það er mjög píanistískt að skrifa mjög þrívítt í hljómi. Það eru margar raddir oft í gangi og það er einhver svona breidd yfir allt hljómborðið og hérna, hugsun sem veldur því að maður getur svona gert ótrúlega ólíkar útfærslur og túlkanir á því. Ég held að það verði svakalega spennandi að spila það hérna núna 10 árum síðar. Fyrir hvað hljómsveitin hefur náttúrulega bara breyst og að mörg leiti styrst, sko. Og að gera þetta í Eldborg með við Háskólabíó þannig sem við vorum með flygil sem var 40 ára og bara algjört drasl. Hérna bara falskur frá hérna annarri blaðsíðu, sko. Já, við erum að fara á túr Þýskaland og Austurríki og erum að spila náttúrulega í stórum tónlistarborgum, München og Berlín í Þýskalandi og svo í Salzburg. Og það verður bara mjög gaman að fara með Sinfóníuhljómsveitinni á svona túr. Ég veit ekki hvort að hún hefur áður gert þetta sko, með svona marga innfætta Íslendinga í fremstu víglínu, sérst stjórnanda og innleikara og tónskáld. Nei, ég efast að það hafi verið þannig að það er gaman að taka þátt í því. Og ég er staðalistamaður í Konzerthausi í Berlín núna í vetur og ég er að spila ótrúlega mikið af tónleikum. Ég held að þetta sé 14 tónleikar eða eitthvað með svona 11 ólík verkefni. 4 eða 5 píanókonsertar, meðal annars þessi hérna með þessari stóru Íslandshátíð sem er að koma inn í húsið og svo. Það er rosalega gaman að fá að koma svona oft fram yfir einn vetur. Þá er einhvern veginn kynnismaður eiginlega að eignast svona áhærendur á allt annan hátt heldur en að þú ert alltaf að koma eins og flestar svona borgir kannski annað hvernig vetur. Og mér finnst alltaf bara stórkostlegt að Sinfonían sé að koma með svona Íslandshátíð inn í þessari residensi. Það er bara alveg draumur.